Governu sei suspende provizoriamente programa Uma Naroman ba Povu, tanba sei iha prosesu auditoria. Kuarta-feira semana ne'e, iha uma fukun Parlamentu Nasionál, governu kontinua hala'o diskusaun espesializada ba orsamentu retifikativu tinan ne'e. Deputada husi bankada Fretilin, Nurima Alkatiri, iha nia intervensaun, husu ba governu atu hanoin hikas ba proposta atu harii uma naroman ba povu tinan ida-ne'e ba benefisiáriu sira. Ha'u atu fó hanoin de'it kona-ba proposta númeru 10, kona-ba uma naroman ba povu. Uma naroman ba povu, bainhira hahú programa ne'e, la'ós hanoin ba atu providensia uma dignu ba ita-nia populasaun. Maibé iha mós impaktu boot ba ita-nia maluk sira iha baze. Tanba uma ne'e bainhira harii, harii husi badain no traballadór timoroan iha suku. Se ita haree ba tinan 2021 a 2022, mais ou menus timoroan 25.000 mak servisu hodi harii uma sira-ne'e. Signifika katak osan ne'ebé gasta mós ba atu harii uma sira-ne'e sirkula iha ita-nia rai laran, sirkula iha suku laran. Bainhira planu atu halo 306.000, uma 306.000 tan, iha tinan ida-ne'e, signifika katak hamutuk ema 39.400 totál to'o uma ida-ne'e mak bele benefisia husi ita-nia osan ne'ebé sirkula iha rai laran. Bainhira suspende, signifika ita redús impaktu ida-ne'e. Entaun, ha'u husu governu atu hanoin ida-ne'e, tanba bainhira ita ko'alia katak ita hakarak ajuda ita-nia populasaun, ita tenke hanoin mós atu oinsá mak ita bele injeta osan iha rai laran. La'ós hanoin de'it atu injeta osan liuhusi funsionalizmu públiku, la'ós de'it husi programa seluk. Ida-ne'e ba diretu povu, benefisia diretamente povu, liuhusi, i motiva ita-nia povu atu servisu hodi kontribui ba ita-nia nasaun. Entaun, ha'u husu dala ida tan, governu atu fó, atu hanoin ba ida-ne'e, hodi harii uma naroman ba povu ba tinan ida-ne'e. Ba tinan oin karik depois ita bele haree Orsamentu Jerál do Estadu 2024, bainhira proposta tama mai Parlamentu. Hatán ba intervensaun ne'e, Ministru Administrasaun Estatál, Tomás Cabral katak, depois de tomada pose iha loron 17 fulan Jullu tinan ne'e, Câmara de Contas foti kestaun rua, maka fornesedór no desizaun Konsellu Suku sira ba atribuisaun uma naroman ba povu, no orsamentu ba ne'e sira tau iha Ministériu Sentrál hodi halo transferénsia públika no sei la mosu iha relatóriu. Tanba depois de tomada de posse dia 17 ne'e, ohin ha'u esplika tiha ona, Câmara das Contas foti kestaun rua. Fornesedór ho desizaun Konsellu Suku sira ba atribuisaun uma ne'e. Orsamentu, hanesan ohin ita dehan, orsamentu tau iha Ministériu Sentrál. Transferénsia públika. Tanba ne'e mak nia la mosu iha relatóriu transferénsia públika. Depois de ekipa sira tun ba suku sira, sei hetan hela osan hosi tinan hirak liubá. Ha'u bele sita uitoan ne'e relatóriu Suai nian. Iha ida primeiru ou segundu ne'e, iha Zumalai de'it 31 seidauk finaliza. Iha Suai Vila iha aldeia Dobo tolu. Iha Manatuto nian tama 138, foin 113. I uma balun hotu tiha ona, sasán seidauk tama. Iha UKL ne'e, UKL ho UKL Plus. UKL ida seluk nia montante oin seluk, UKL Plus montante oin seluk. Ha'u hakarak informa mós ba deputadu sira, iha UKL Plus ne'e iha tan atribuisaun ka di fahe tan kalen. Nune'e mós Vise-Ministru Finansas, Helder Lopes reforsa, governu la aseita tanba osan ne'e foti fali husi dotasaun Estadu iha programa funsionamentu dezenvolvimentu institusionál iha kategoria orsamentu bens servisu. Ho nune'e osan ne'e husi millaun 31.9, ne'ebé iha sira gasta ona millaun 2.5, no restante ne'e atu finansia ba eleisaun suku, selu pensaun eis-titulares, servisu legais auditoriais, no mós ba despeza sira seluk ne'ebé liga ba despeza governu nian, em jerál funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.